Hulate woradi amaale mini tonaa lamalki doyicho dagatenna dagoomu barri ayyaana dagoomu mittimma hegeraamu keerira yaanno massagote qaalinni babbaxxitino qixxaawonninna paanaalete hasaawinni ayirrisino. Indiriyaas Baqqelehura ledote odoo noosi. Tayxeha daga dagoomu ayyaana gobbate deerrinni tonaa lamalki doyichora qoqqowinkera umi yannara Bocaasa lemiina honsu lame kume tonaa onte maarote diro qoqqowu qaru quchumira Hawaasa iibbadu garinni ayirrinsanni. Hulate woradi amaale minino woradu deerrinni paanaalete hasaawinninna babbaxxinoha latishshaamonna dancha owaante looso loosatenni ayirrisinota woradu amaale miniti layinki songaafitte baabba Assellefech Woshshiti xawissino. Mannu Addaaminna Heewani kalaqamasi bikkinni gare babbadikkinni baalunku hanqafame qarraminoha towaatatenni, hudi'rinoha itisatenni, kallinohura uddano aatenni, ilate korkaatinni ama lubbo uyitanni heedhe lubbo hooggaakki gede mundee aatenni, fayyimmate borro mini ragaanni hattono qooxeessu co'imma agaratenni, haanja muro towaanyo assatenni, loonsoye gide shuqunatenni batinyerichooti assinoyihu yaate konne ayyaana korkaata assatenni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Turcehu, Hulate woradi daga dagoomu hanqafaancho ikkasinni mittimma kaajjishanno garinni ayirrinsoonnita buuxisino. Mittimmanke kaajjinshe amande ati hakkii dawotto ate tenneeti lamakki yinanni gari ha'nummokkinni xibbenna minaamine diro kuni katami qoroqqoraminkuyi jammarre tenne heeshshooti amande dangoommo. Guraageno, Silxeno, Sidaamuno, Hadiyyuno, kuni baalu su'mu siyyaame manninkera uyinoyiho ikkinnina dagoomu kayinni mitto ikkasi, dagoomu kayi mitto ayinati manna ikkasi, mimmituu ledo hee'ra, mimmituu ledo cu'mama, mimmituu ledo amadama gobbate lophorano keerehono jawa ikkitinota amada hasiissanno. Ledoteno kalaa Zennebe, badooshshinke biinfillinkera ikkinnina babbadooshsheho ikkannokkita kule, albano ikko hee'noommo yannara mittimmanke diigatenna gobba horrara daanno diina daga dagoomu qase badhera qolanna gobbate utuwimma ayirrisiisa mittimmate xawishshaati yiino. Ixaaliya la'nummoro Xaaliyaanu Itophiyu tenne gobba diigawo gede assate assinokki sharro dino. Itophiyu daganna dagoomi mittimma kayinni Xaaliyaanu abbino massaara, taanke, urdenna wonqo callaati qoltinohu yaate. Di taanke heedheennasi, di isnayipere qasaahu hee'reennasiiti, mittimmasiiti waajjinannihu. Mitte daga ikkasi. Mittu kawiinni kayise Itophiyu macarrashi semeeni geeshsha noohu, kawii debuubi kayise aliyye geeshsha noohu mitto manna ikke, mitto manna ikkihu gedensaanni konne manna xiimbe didandiinoommo yiteeti agurte hadhino. Barraho paanaalete hasaawi senede shiqishaanchinna woradu quchumu latishshinna konistiraakshinete borro mini sooreessi kalaa Tasammi Diggasihu, assinoonnihu paanaalete hasaawi Bocaasa Lemiina Honsu gobbate deerrinni qoqqowinkera Hawaasa ayirrinsannihura balaxote qixxaawo kakkayishsha ikkasi buuxisino. Paanaalete wuyyiteno hasaawaho ikkitawo sanadeno shiqinshe ka'neentinniiti hasaawateo affininte gede hasaamboommohu. Hulate woradi ha'nura woradaati, keeshshino woradaati, hala'ladu budu amanyootinna wodho no woradaati. Konni woradinke giddo noota babbaxxitino qixxaawo qixxeessine ka'neentinni tayixe quchuma sooreessu Sidaamu quchumi Sidaamu dagoomi qoqqowi quchumi sooreessaho Hawaasi quchumira assinanniha daganna dagoomittete ayyaana ninke woradi deerrinnino hala'lado beeqqo assineemmo yine budu ragaannino uddi'rate garaannino saga'late garaannino hakkii saiha ikkiro woradinke giddo leeltannota laalchono massine ka'neentinni eela leellishatennino Wolu qoqqowirano lawishsha ikkannore woradda baalante ledo halamme ka'neentinni dirrinseemmo yineemmoti no. Paanaalete hasaawi beeqqaano woradaho heedhanno daganna dagoomi mittimmansa xawisanno garinni wi'lite, ji'lite, adhitenna adhante, fiixxe fiixoonte heedhanno daga ikkansanni albinni sao mittimmansa kaajjishidhenna ayirrisante hee'rate noonsa ammanooshshe xawissino. Ninke giddo gallohu Sidaamaholla yaate. Adhinoommo, illoommo, ilammoommo, mi'nate, ji'late, wi'late ledo hee'noommo mannaati. Konni ka'ano qaxxalleemmo, dibabbadammeemmo. Sidaamu kolishshu wayinni cirrete geya mitto, gare babbadamate diafi'rino. Ji'late mitto, wi'late mitto, qishi'rate mitto, itate mitto, uddi'rate mitto, budisi disoorramanno. Daga tini xaa geeshsha koye ayyaana mitto ikkite kaajjishshe, mitto ikkite wodhitino barrinni wogasenna budese egensiissanno barraati. Fakkana dagoomittete mittimma hegeraamu keerira yaanno adawarshinni tonaa lamalki doyicho Bocaasa lemiina honse Itophiyu daganna dagoomu ayyaana Daalle woradiranna Wondo Gennetete quchumira babbaxxitino qixxaawubbanni ayirrinsoonni. Deliil Qaasim. Daalle woradira tonaa lamalki yannara ayirrinsanni Bocaasa lemina honsu daganna dagoomu barri ayyaana babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonniha ikkanna battalate Jireenyu paarte borro mine Riyote alemete handaaru sooreessi kalaa Toomaas Cororro Federaalizimete amanyooti daganniha hallanyunna gaamote qoosso agarsiisatenni ayimmansa agarsiisino amanyoote ikkasi xawise, Itophiyu daganna dagoomi batinyensa horonsi'ratenni mittimmansa kaajjishidhe gobbate latishsha ollohisa agarantannota kulino. Boca sani honse Hawaasi quchumira ayirrinsanni dagatenna dagoomu ayyaanira ga'labbo halamme agarsiisate ledora wosincho amanyootunni wosinsi'ratenni qeecha fula hasiissannotano buuxisino. Woradu amaale mini qaru songaafichi kalaa Beqqele Huummohu Tayxeha daganna dagoomu manni barri ayyaana baxxino garinni ayirrinsanni yee, woradu deerrinnino daganna dagoomu ayimma, balchoomanna amanyoote agarinno garinni ayirrinsannita huwachishino. Ayyaanu beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni, ayyaana ayirrinsanni woyte gobbate keeriranna latishshira assinanni sharro kaajjishate aana ikka noosita coyidhino. Labbanno dooni Wondo Gannatete quchumirano Teessaanote ledo tonaa lamalki doyicho daganna dagoomu barra ayirrinsoonniha ikkanna fakkana dagoomu mittimma hegeraamu keerinkera yaanno massagote qaalinni ayirrinsoonni. Ayyaanu amanyoote aana quchumu gashshooti jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Iyyaasu Ikkihu bayiriidi seera ayirrisa miqicho hiiqqannoha baincho assoote effira hattono loonsanni baycho ammanamatenni loosa hasiissanno yiino. Battalate beeqqaanono daganna dagoomu barra ayirrinsanni woyte budenke, qoossonkenna mittimmanke kaajjinshanni hattono hegeraamu keeri agaramanno gede qeecha fulatenni ikka hasiissannota xawisino. Odoo woradunna quchumu mootimmate xaadooshsha jubboru minite. Shara shara bilummoro sharu giddo galeemmo kuillo. Ati sharanka hoggeeti tokko goxootto. Dange ha'neemmo'ne kaanseemmo'neta yitaati sammine ga'nineemmo ga'nineemmota ikki daggaari diro shiqaari diro. Koye gobba barandaho gale. Mayira dayitto ati addi? Addi udire daammo katama dingireemmore daa. Annu yaannotano adhaa ikkihu oosichu amateno annahono alee higinohu ha'ranni lano. Oosote ledo soomme doola fuloommo fuloommolla gatoommo ani koye. Hala'ladu qaaqquulli katama fuleeti noohu, wedellate ikke fuleeti noohuna katamaho sigaate ikkino garaati laa dandiineemmohu. Dagoomu fayyimmate woowe aana noonsata kakkaooshshunna laote mitiimma tirre miila ikke uminsanna wolootu keeraanchimma guutunni agartanno gede loosanni noota Wondo Gennetete Woradi Gashshooti egensiisi. Woradaho dagoomu hanqafo fayyimmate woowe miila halashshate millimmote battala harinsoonni. Deliil Qaasimihu odoo shiqishanno. Woradaho dagoomu hanqafo fayyimmate wowe millimillote battala harinsoonniha ikkanna sai diri gumulshanna lamu kumira tonaa ontu haaru gari mixo aana ripoorte shiqqino. Shiqqino ripoorte aana hedonsa wortinori gambooshshu beeqqaano fayyimmate hajo wo'munka jooti yite dagoomu woxu hoonginni xagisi'rannore hooge reyaannoha gatisateno jawa horo noosehura sa'u yannubbara leeltannota dulli assate akatubba xaa yannara taashshine hajo gotti assate loossannota buuxissino. Hando afi'nohu hando hirawo, woricho afi'nohu woricho hirawo, kore kayi hooginohu marichooti hirawo? Baatto hirawo xissamiha ikkiro. Hakko wariti hakko warootina, xa kayinni mannu xissamiro ise me''e birreeti fushshinayiti? Akkammayiti me''e birreeti? Kuyi daafira ninke ninke garinni ninke qawale gariino loonsoommo kayi diloonsoommo. Kunni albaanni xeena madinete iima mattawoqu daa hoogeenna mannu lowo geeshshaati huluullaminohu. Xa kayi mattawoqu daa jammare beenki wote baalunku kakkae gedeeti noohu. Miiloomittete wowera miila ikke kairo uunanniha mallayya ikkiteeta fotogiraafe'ne uudhenanni wote daga aate aana mitiimma jawa no. Hattee daafurrirono giddora e'ne ka'neentinninna wona buxichu buxicho noonnihu ninkewano lamu xibbinna sajjiina ontu buxichu buxichi alba doorame kaeenti su'mansa kawira aamaminohu noona horo uynanni garanna dagate loonse lifixa qixxaawo assinanni gara yininkenna uyninke barrubba ledo noota taashshi'neemmo. Sai dirinni dagoomu hanqafo fayyimmate wowe dagoomu hedote foonqenninna owaantete aana leeltanno mommoddonni badhe higanni keeshshino yiinohu woradu fayyimmate agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Xibebu Hayilehu, 2015 maarote dirinni woradu teessaano miilla assate mixi'noonnitanna tennera noo hedo cu'mishiishate looso loonsannita huwachishino. Xibbunna layinna lamu kumi manni noonke. Maatete deerrinni yawu abbawuru deerrinni Sajjiina lamu kumi abbaawori noonke. Kuni manni baalunku yaw mittu qansichino gatikkinni fayyimmate dagooma hanqaffino fayyimmate wowe miila ikke horo afi'ranno gede mixo amandeeti loonsanni hee'noommohu. Yaw manninke alba tini daggu waro hedote iima yaw qarru noota gamaggammoonni. Konne hedote soorro abbateno lowo loosooti loonsanni hee'noommohu. Woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abarri Baraarihuno maatete jireenya buuxisate fayyo teessaano hee'ra noose yee, konne loosono paartete looso assine loonsanni hee'noonnita egensiisino. Tenne miilla assate paarte annaqaannaqa hasiissanno, annimate marra hasiissanno. Ammeraare baalanti kunni garinni beeqqite hadhanno wote qallaaletenni gatinoha wonsha dandiinanni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawiti Ledamono woradu dagoomi hedote soorro abbe miilla ikke fayyimmansa agadhanno gede deerru deerrunkunni noo massagaano harunsonna qorqorsha assite gumaamo looso loossanno gede hixamanyine loonsannita buuxisino. Dagate uyineemmo owaante baalante akkawawe hasaassayiiti ikka hasiissanno xaano. Kuriuuno xaadinsanni hara hasiissanno loossanke akkawaawera bilchaantetenni massaga hasiissanno. Bilchaantete xe'ne noowa massagote halaali xa'mawo, massagote siraati xa'mawo. Daga'ya horaameette asseemmo yine murci'ne loosa hasiissanno. Ispoortete odoonni Ispoortete handaarinni afi'ra hasiissanno duuchu dani horo garunni afi'rate deerra deerranko afantanno ispoortete amaale minna dagoomu qinaawe loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi ispoortete amaale mini huwachishi. Amaalete mini ha'risino diru songonni 2014 maarote diri loosu gumulo keene 2015 maarote diri mixonna addi addi ispoortete wodho aana hasaawino. Yooseef Allaaro. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Ispoortete Amaale Mini deerra deerranko afantanno amaalete minna miillanna woloota qeechu la'annonsa bisubba ledo qoqqowu deerrinni Ispoortete Amaale Mini widoonni lame kumenna tonaa shoole maarote diro loonsoonnirenna lame kumenna tonaa onte maarote diro loosate amandoonni mixo xaphooma amaalete mini songonni keenino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Layinki Pirezidaantenna Rosu Biiro Sooreessi hattono Qoqqowu Ispoortete Amaale Mini Gambisaanchi Riqiwamaanchi Kalaa Bayyani Baraasihu, Ispoorte duuchunku handaari lophoranna keerira fultanno qoodi jawaho yee, qoqqowoho handaaru loosira roqqo ikkitino qarrubba shaashshine garu horo afi'rate baalanti Ispoortete Amaale Mini miillanna massagaano hattono dagoomu qinaawe loosa hasiissannota huwachishino. Tennerano massagooshshu qeechi jawa ikkinnota kalaa Bayyani lede coyi'rino. Ispoorte miinja lossate assinanni sharrora lowo qeecha fultawota ikkitinota, ispoorte gangalataho horo uytawota, keeraanchimma agadhate fultawo qooda baalunku anfoommo. Garuyi latinsummoha ikkiro ispoorte wedella horaameeyye assineemmo mitte doogo mittenna jawa doogo assine horonsi'ra dandiinannite. Deerra deerraho no amaale minna ispoortenniti tennera injo kalaqa hasiishshuyitaati ikkitahu. Garu illachinshe loonsummoha ikkiro gangalatu darga kalaqa, wole dandiinannikkire baala loonsenna massange ka'neentinni guma abbine egenninoommore ikkinoommo daafira tini Woraddate massagaanora, quchumu massagaanora ayirritaatanna dandiinannikkita di-ikkitinote. Qoqqowu Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessinna Qoqqowu Ispoortete Amaale Mini Layinki Gambisaanchi Kalaa Jaggo Agenyohu, Ispoorte kalqete miinju industirenna turizimete battala ikkite noo xaa yannara gobbankeno tennenni horonsi'raancho ikka dandiitanno gede qoqqowinkera noota baalanta injo garunni massaga garantannonkeno yino. Ispoorte kalqete miinju Industire ikkite keeshshitinoti baalunkura xawoho. Tenne lamala giddo nafa la'neemmo woyte Kuwataarete yinanni gobba dhukise nafa dagate kiiro shiimicco ikkituro ispoorte qineessate kaeehunni kalqete tii''inna illachisi hakka hige nooti baalunkura xawoho. Tenne amadisiinse la'neemmo woyte ispoorte kalqete turizime noowi darguwi bobbaasate mageeshshi dhuki noose handaara ikkinota baalunku tenne keena dandiineemmo. Gobbanke deerrinnino ikko Sidaamu qoqqowi gede la'nummoro konni handaarinni Sidaami giddono daga horaameeyye ikkitanno gede assatenna tenne industire Sidaamu gobbate deerrinni beeqqa hasiissannosi qeecha beeqqa dandiisiisannosi injo noota baalunku la'a dandiinanni. Qoqqowu ispoortete komishiine komishiineriichinna ispoortete amaale mini qaru borreessaanchi kalaa Firew Areerihuno ispoortete qarqartora 2014 maarote diro loonse maarekkisiinsoonni gumma mereerinni songote xawo assino. Gangalatu base ledo amadaminohunni umose dandiisiinse ajono batirono lowo looso loonsayi soorrono abbinayi dangoommoti qaangayite. Ispoortete hee'raranna kaajjilleho qaru haja ispoorte lossinayi miinjaati. Tenne umo dandiite ka'e hala'litawonna lattawo gede assate ha'noyi doogo umiseti ajinshe la'nayikkita ikkiteyoota sai diri giddo keennoommote. Qacalete ispoorte aana illacha tunge lekkate kowaase, atileetiksenna wolootu aanano yaa ajewokkiricho loonsayi sa'noyiti konni diri giddo loosinke bisooti. Qoqqowu giddo heewo honse, qoqqowu gobbaanni 10, xaphoomuyi 15 heewo assate hattono taaddaage ispoortenyi olompike umita gobbate deerri Sidaamu qoqqowira yawo iibbeyo gari 9,000 mannanna hakkuyi aliido cu'mine sa'noommoti konni diri sa'nummohu giddo yaa loosinke akaale ikkiteyoota xawisateeti. Ikkollana handaaraho tayinse sa'noonnikki hala'lado qarrubba noota kulinno kalaa Firew, ispoortete miinji, gangalatu base hoongi, ispoortete tantano kaajjisha hooga, qacale ispoortenyoota kalaqate qarrinna laweemmeri kullannire ikkansano buuxisino. Mittichu gangalatu baseeti. Gangalatu base tewo noowa maareekkama hoogganna amadamate laanfe xaaddannaati la'nanni hee'noommohu. Kuni jawa qarrankeeti. Callano dikkiyo ayimmate pilaanenna hattono kaarta afira hoogate afidhuwano la'ne hee'ne worre gurreenna horrante gooffanna wedellu qarru giddora uwannaati tee hee'noommo yanna giddo la'nanni hee'noommo. Wole widoonni ispoortete miinjaati. Ispoortete miinji mangistete qoti aana dirra yawo giddetene gobbate deerri amandoyi. Sayikkiti ispoortete tantanooti. Ispoortete tantano yineemmo woyte mitte xa koye gamba yine hee'noommo songooti. Tini songo kawiicho calla gamba yine baxxinayita ikkitukki tatta'ukkinni woradu gashshootira, quchumu gashshootira konni gari hajo la'aahu ispoortete amaalete mini noowa marte ollaa iillita geeshsha kaajja hasiissanno. Qacale qaaqquulli duuchanta ispoortete ayinati woy daninni ollaa ollaaho hattono woradu deerri kalaqantannokkiha ikkiro ispoorte heedhaa yine didandiinanni. Barraho amaalete mini 2014 maarote diri gumulshu rippoorte, 2015 maarote diri mixo, woyyeessinoonni ispoortete eo halashshate mixo hattono qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessa qoqqowoho ispoortete amaale mini gambisaancho ikkanno gedeno songote shiqinsheenna hasaambonni. Sidaamu giddo ispoortete handaara dagate safo amadisiisa hoongiro mitiimma tidha dandiinannikkita qoqqowu ispoortete amaale mini harisino songo beeqqitinori coyidhu. Songote shiqqino riippoorte mixonna addi addi biddissubba aana beeqqaano hedonna xa'mo kayissinoha ikkanna qoqqowu ispoortete amaale mini aliidi massagaano tumo qoltino. Ispoorte lophote yineemmo woyte lophote giddo hundii jammarte qaaqquullu wedellu ispoortete giddoo lophite akatansa dhuka lexxite egennonsa dhuka lexxite heewisaanchimmansa dhuka lexxite anje jammarte lophite higgonna wodho daanyunna babbaxxeyo godo'le widoo agartanni dancha akata afidheyo qansicho ikkite lophate noose miini alamete aana aye xiinxallona arragaggaxxeyohonna lowohona. Ninke ispoorte kayi hakkuyi deerri hiikko no yinummoha ikkiro mitte ispoorteeti maazooteriyaho, layinkiti heewote, sayinkiti fayinaansete, shoolkiti dammo ispoorteeti elitete deerraati, bizinese woyim indastire ikkite haratena hattee baala la'neemmo gede ikkiro hedo ha'neemmo harinshora shiimare xiinxallaamo coye karsira hoongummoha ikkiro konni ka'a ranke hendoommowa diillineemmo yitaati leelteennae. Mitte loonsoommokkiri aantete loosa noori ispoorte dagoomuyita dassinoommo. Ispoorte dagoomuyita, dagoomu eote beeqqawota, dagoomu afe massagawota assa ninkewiiti agartawu qooxeessira la'neemmo wote aantete loosa hasiissankeri noota. Ispoortete amaale mine kaajjinshe eote bu'a horonsi'ne harate akkawaawirano lede loosa hasiissari noota. Ispoortete loosi jawa eo hasi'raha, jawa investimente hasi'raha ikkasi ledo amadisame deerru deerru hee'noommo taqqa ispoortete eo hafanfartukkinni garunni gamba assine xintu latishshirano wole heeworano garunni horoonsira dandaa noonke yitawotino. Potenshalenke horonsi'ne ha'noommokkiri mite massagara worroyi manni illacha tuge massaga hoogate akkawaawira xaadaari isse calla dikkitino. Loosamewori cimmire koye la'neemmori ninkewa babbaxxitinote ispoortete budunna no. Tini budunna uminsay kawi yaw wosinano gaabbazze tonaa ontenna hakkuyi ali budunna beeqqitinotaati la'nayihu. Tenne umose laeeti hoogoommohu. Rosu minnara heedhawo xabba heedhawo baalante olliira yinanni gari tenne garunni horonsi'nanni dile kalaqa hasiissawo. Hakkiicho nooha hayisso hirranna heedhawo meedubba no. Tenne hee'noommo hee'noommoha seekkine amande rosu mini murrooti ledo hasaambe ha'nummoro biyaansi wedellinke tultaawaata hoola dandiinanni. Kaayyo wo'munku woradi anga no. Eo umose dandiitote ispoortete giddo minaalbaat eo gamba assinay biilloonyi eote borro minira uyinoyihano ikkiro kayi harunsawo harunsitaati mitte umose dandiitoti loosu harinsho eote loosu harinsho ispoortete handaari hundaanni kalaqanture taati no ane gede. Qara qara hajubba ka'iote giddo konni amaalete minirano sinqu gede assine ka'neentinni adhine 2015 maarote diro loosa hasiissanke yine ka'neentinni hendeemmori mittu ispoorte latinsay qaeeti dargaati. Qacalete ispoorte widoonni batinyuri kaeo loonsiro mageeshshiricho kalaqa dandiinay hiikko hananfirooti ale marre ka'neentinni gari guma abba dandiinayihu yitaoti xawo konne rosicho adhine ka'neentinni hananfoyite hanafo danchate baalunku qarqarira noota potenshaale seekkine la'ne gumaamma ikka dandiineemmo ikkicho loonsummorooti yitaata bande qacale ispoortenyoota kalaqate iima inna aleenni no kilabba hakkuyi garinni kaajjinshayi harate iima jawa looso loosa hasiissawo. Gangalatu xawo kayinsayi hee'noommo mite woradda wona kayinsayinte gede galatantawori no mite woradda kayinni noonkayi angansayi fushshite sayisse wolewa kaayyo uyitayi noorichooti no. Woradu deerri nafa mereersha afidhinokki woradda noota laa dandiine. Massa hasiissanke yinayita ma'la hasiissa. Ispoorte wona kayinsayitinni woy hirreettete battala dikkitino. Xa ikonoomete miinjaho maati yaannoricho seekkine la'a hasiissanno. Tennera kayinni maati yinanni woyte ispoortete amaale mini dhaabbatu noowa kore jeefisiisa dandiinayite. Komitimentete hasiissaatinna kakkaooshshu hasiisawo. Kuri ikkino daafira kurira baalu kayinni ispoortete amaale mini kaajja noosi. Ripoorterichinke Yooseef Allaarohu odoo garinni, amaalete mini songora shiqqino mixubbanna biddissuwa eeliidi amaale minnara mixote kaima ikkitanno gede kaajjinshanniha ikkanna gumulshunni albira fultinorira boowete baraarsha uynoonni. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshummate ane Meloorq Urrisote gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraamubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.